mnóstwo po prostu. No i bardzo dobrze, bo to promocje dla każdego. Teraz w sklepach Euro. LG Smart TV 3D 47 cali 200 Hz za 2990. Samsung LED TV 32 cale za 1099. Laptop Asus Intel Core i3 GeForce 2 GB za 1899 i dodatkowe ekstra raty w sklepach Euro i na euro.pl. Muszę pochwalić Antosia. Jest grzeczny, uważa na lekcjach, poprawnie ocenia. Co to jedno? Szlaban na komputerze podwójny. Magnum Junior. Antoś miał wydobył magnezu, to dlatego był na zdarzeniach. Nie mógł się na niczym skupić. A teraz inne dziecko. Suplement diety zdrowi z Magnum Junior jako pierwszy w Polsce otrzymał certyfikat jakości Narodowego Instytutu Leków. Skuteczność działania potwierdzona badaniami. Magnum Junior to też pierwszy w formie syropu. Rozmawiam z człowiekiem, który sam obniżył ceny paliw na stacjach Shell w całej Polsce. Ja tylko pojechałem do Lidla, a potem na stację Shell. Obniżył pan ceny paliwa pod zakupy w Lidlu. Zielony ekier robisz zakupy w Lidlu. Za minimum 50 zł. A woda można już osiągnąć 20 litrów i dostajesz rabat. 15 groszy za litr paliwa Shell Fuel Safe i 30 groszy za litr Shell V-Power Nitro Plus. Szczegóły i regulamin na stacjach Shell i w sklepach Lidl. A mnie pozdrowić? W dzisiejszym odcinku wystąpili chrupa i suchość w gardle. Znasz to? Na pewno tak, bo problemy z głosem zdarzają się każdemu. Na chrypę i suchość w gardle polecam Vocaler Med. Wyrób medyczny Vocaler Med łagodzi podrażnienia gardła i strun głosowych. Składniki powlekają gardło, dzięki czemu Vocaler Med likwiduje chrypę szybko i skutecznie. Mamo, ja też mam chrypę. A dla zachrypniętych maluszków suplement diety Vocaler Junior. Jedyny syrop na chrypę dla dzieci. Wokalem, chrypy dla każdego. Pamiętam, jak byłaś mi bliska. Jak co dzień trzymałem cię w dłoni. Inaczej niż dziś, gdy zalegasz w szufladzie i nic nie robisz. Brawo! A jeśli w Twojej szufladzie również zalegają stare komórki, przyjdź do Plusa, sprzedaj je i odbierz bon towarowy lub gotówkę. A przy okazji kup pachnący nowością smartfon. Na przykład Samsung Galaxy Trend z 4-calowym wyświetlaczem. Plus lider technologii LTE. Od lat prowadzimy z mężem pensjonat. Niestety z wiekiem zaczął nam doskwierać reumatyzm, Wtedy zaczęliśmy stosować Opokan Med. bo przynosi ulgę na długo. Opokan Med uwalnia od bóli stawowych, mięśniowych i reumatycznych. Opokan Med bez bólu przez cały dzień. Bez bólu przez całą noc. Chwilowa utrata płynności mowy to reakcja na ogromny wybór urządzeń mobilnych i akcesoriów w nowej strefie Saturn Connect.